Темиҫе ҫул каялла экономикӑри лару-тӑру ҫивӗчленсе кайни пысӑк предприятисене уйрӑмах йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерчӗ. Шупашкарти Промтрактор пӗрлешӳре те пурнӑҫ ҫӑмӑл килмерӗ. Халӗ ӑнӑҫсӑр ҫулсене хыҫа хӑварса предприятире кӑҫал 46 трактор пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Кунта паян 2500-е яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ӗҫ калӑпӑшӗ ӳснине кура тата 600-е яхӑн ҫынна явӑҫтарма хатӗр. Лару-тӑрӑва паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Трактор кӑларас ӗҫе Шупашкарти пилӗк завод хутшӑнать. Агрегат завочӗ, Промтрактор, Микконт, хурҫӑ шӑратакан завод тата Промлет. Паянхи канашлура Внешэкономбанкӑн сӑнав канашӗ пӗлтӗрхи раштавра ҫирӗплетнӗ программӑна еплерех пурнӑҫланине тишкерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн, тухӑҫсӑрлӑха тухнӑ предприятисене ураланма банк 3 миллиард та 854 миллионлӑх нухрат уйӑрнӑ пулнӑ. Вӗсенчен 675 миллионне парӑмсемпе саплашмалӑх. Пархатарӗ пур. Промтрактор ертӳҫисенчен пӗри Дмитрий Сидоров каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗр пӗр трактор та кӑларайман. Кӑҫал вара 46 таран пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Агрегат тата Промлит заводсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тӑватҫӗртен пуҫласа 500% таранах ӳснӗ. Халӑха ӗҫлеме те пурӑнма лайӑх майсем шыракан патшалӑх ҫак предприятисенчи лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмен. Банксемпе пӗр чӗлхе тупса республикӑшӑн кӑна мар, Раҫҫейшӗн те пӗлтерӗшлӗ предприятисене сыхласа хӑварни ҫакнах ҫирӗплетет. Малтан пире никам та ӗненесшӗн марччӗ. Иккӗленекенсем пурччӗ. Анчах та кунти халӑх ӗҫлеме хатӗрри, предприятисене сыхласа хӑварма туртӑнни хавхалантарчӗ. Укҫа тутӑхса выртмалла мар, ӗҫре ҫаврӑнса хушӑнмалла тесе вӗрентет пысӑк предприятисене аталантарассишӗн тӑрӑшакан патшалӑх банкӗн ертӳҫин ҫумӗ. Кивҫен панӑ укҫапа ҫаврӑнса кайнӑ заводсем вӗсен шанчӑкне тӳрре кӑларассинче иккӗленмеҫҫӗ хӑнасем. Канашлӑва килнисем ҫӗршыв тулашӗнче тахҫанах кӑсӑклантаракан техникӑна куҫ хывни куҫкӗрет. Ҫӗр чавакан, пӑрӑхсем хывакан, ҫул-йӗр тӑвакан техникӑна туянас текенсемпе ҫирӗплетнӗ килӗшӳсем те пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.